Amin. Tapuji me Tuhan ta marhide desen nomor 74 esa de doa itu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian atau mau palangi dohot tanoon, amin. Debatado haperusan dohot hagogota, pangurupi situtu di hagogotan akan namangonai tu hita. Di baheni dang mabiar hita nang pebalik tanon. Jala lalo akadolok laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata nami amana para siroha. Hudok kami maulate tuhosian nasa rohanami. Ala di joho kami sian haholomon tuhatiuron. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya rajai todim nabadiai mahami. Asalamba dia parangenami. Unang marlidang binahin ni portibion. Asa sahat hami rabdo to akka na porsea di guarmu Tuhan oluan na sorasuda
Mar hite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Patik dihita di minggu sadarion imasian patik palimahon 1:10 songonom madidok. Ikon patik palimahon, ikon pasanga pemudona torasmu, asa martuaho, jala liling mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unako mamunu, patik pabituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hatana sotutu maralohod dongan mojolma. Patik pasapuluhon, nang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, nang jadi haliangan ni roham dongan saripen ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Jala sorata pojok pikir
tatopoti mado saat tanah godangi martangiang mahita. Ale debata amanami parasi rohana sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dang mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si marohami dasado bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asamuba roh hadohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan si pangolu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesani dosata. Satok kido hutadi koko. Alai papungu-pungu kumango muse marhiti-hiti asini roha godang. Tagan ni parpiar ni muruku hutamunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhiti-hiti dengan bahasa saleleng asiaku ho. Ninna Jahoba si paluaho, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Maredeta. Epistel di minggu tadi bagasan sadarion imasian ulan ni apostel 10 mamuk kamaisian ayat 34 sahatu 43 tajahama mar soring dungi makuling masih Petrus nin nama nung atakas dapot rohaku naso si ida boh ini debata
ditongos ibana do hatana tu aka anak Israel laho mamaritahon dame marhite sian Yesus Kristus ibana do Tuhan ni saluhutna. Ima taringo tu Yesus nasian Nasaret nama minyahani dewata marhite hite todina perbadia dohot hagogon nama dalani do ibana mabahen nadenggan jala paisarhon sudi akana pinatuk ni sibolis ai didongani dewata do ibana. Di pahehe debatado ibana diari patoluhon dilehodo ibana tuha pataron jala didokot dohami majamitahon dohot maka tidakot tunatorot paboa ibana doi natinodo ni debatahian gabe panguhum di akana mangolu ro di akana mate rapita saluhut songoni masahna martua mana tu mangihon hatan di bata jalan api opsa. Amin. Dakon maha porsi autai songon nahina tidakon didongata saha porsi au disadok portibion rak mahita madok au porsi di debata Jehovah ido ama pargo gona sohatu dosan natu mapalangit dohotano au porsi di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asetod di porbadia andora sohabuhan ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang natua tu manoturudung ditanom namula mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tisya menibata Jehovah amanai pargo puna sohatu dosani disima ibana pa imam laksogot tutanoon
manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au persia ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mula mangulu so didangi halak naong mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tapi gimana tikting na masa? Horasma dihita di hita nama dohoti parmingguon di bagasan joroni HKBP Mampang Perapatan lumobi hamu natongon obason dope madohoti parmingguon di bagas joroon dongata ma debata tabigi ma tikting ni huriata di bagasan mingguon na parjulu guarni minggu ta sadarion ima minggu parjulu dung Epipanias doho topik Jahuba manogu tanganmu sian Yesaya 42 ayat sada sahat rodi sia napa duahon pelean amplop pandenggaton rumah dinas Surya sadarion minggu 10 sada Januari 2025 tapasahat ma pelean amplop padenggaton rumah dinas Surya tu kebutuhan aka ulaun ni kelompok kerja Manang Pokja na pardumuan tu program renovasi tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade dodi ingananna di labung di pintu haluar jala pindah botohon tu sudir ruas nanaeng mangalehon hamoliation Manang Subangan bui marhite Kyuris Pokja nadong di alaman pudini tikting napatuluhon tikting marbagas tikting parjulu dohot paduahon naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Yosua Marco parningotan siagian anak ni amata sodang pangihutan siagian nahinan tubuh ni inang situa LC Samianta Boru Turnip ruas ni huria HKBP Resort Mampang Perapatan Wik Sada dohot Harlidia Angela Simanjuntak Boru ni amata harapan takaryawan Simanjuntak tubuh ni inang Tiopma Carolina Manalu ruas ni huria HKBP Resort Mampang Perapatan Wik 5 pamasu-masuon di hari Sabtu 17 Januari 2026 pukul 8 WIB bertempat di HKBP Resort Mampang Perapatan. Tuhatama mamasu-masu ulauni. Napaupaton persembahan kasih. Tajalo do silehon-lehon sian NN marumakon tolu eksemplar Bibel dohot buku ND HKBP laho dipakai di kegiatan PHD na di patupahon maringan di konsistori tahamoliatehon ma silehon-lehon anggiat bui dipakai aka namaka porluhon napalimahon jadwal kegiatan tengah minggu aka jadwal kegiatan parpunguan di partongaan di minggu bui ma taihuton hobar naung diaturhon di buku tikting Pa onopon partangyangan bonataon week 4 di hari Jumat 1 Sabtu 16 1 Januari 2026 naing gipatupado partangyangan bonataon week 4 marienganan di Alfa Resort Hotel dan Convention nani dohotan ni pandita pinabotohon matusude ruas ni week 4 asarya mad dohot tisa napa pituhon par guru malua di hari Minggu naro tanggal 10 Januari 2026 pukul 10 WIB
Udutatama parsiajaran tu aka par guru malua di HKBP Mampang Prapatanon. Pinabotohon tu pelajar sidi asariama mantohoti parsiajarani. Pawaluhon persembahan diakoni. Di hari Minggu 10 Januari 2026 di parmingguan pukul 7 bahasa Indonesia, pukul sia 30 bahasa Batak, dohot pukul 10 pitu bahasa ibadah sore, tapatupa pilihan amplop diakoni, laho mangurupi pakobasion ni diakoni huria. Alani tapasahat ma ditiki marsi jalangan dung sipul parmingguon. Pasiahon pilihan pertanggungan Natal dohot tahun baru keluarga. Pinabotohon tu ruas ni huria, tapasahat ma pilihan pertanggungan Natal dohot tahun baru keluarga marhite situa wik tabe. Napasapuluhon pendaftaran guru sekolah minggu. Telah dibuka pendaftaran guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan periode 2026 sampai 2028. Untuk itu, bagi yang berminat menjadi guru sekolah minggu dapat mendaftarkan diri dengan mengisi formulir dan membawa surat penghantar dari situa sektor masing-masing. Pendaftaran paling lambat Minggu 18 Januari 2026 dan diserahkan kepada sekretariat. Pasapulu sadahon pendaftaran pelayan tim multimedia HKBP Mampang Perapatan sesuai dengan program kerja Dewan Marturia tahun 2026 dan dalam rangka meningkatkan kualitas serta regenerasi pelayan tim multimedia, maka telah dibuka pendaftaran untuk pelayan tim multimedia HKBP Mampang Perapatan. Bagi jemaat yang memiliki kerinduan melayani dan memiliki kemampuan dalam multimedia dapat mendaftar sintua wik masing-masing. Pasapulu 2 hon laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Huria pertanggal 10 Januari 2026 terlampir di Warta. Pasapulu 3 hon ruas Namar Sahid tabuhan ma di bagasan Tangyakta akar ruas Namar Sahid hatani debata pasahat ma dirimu tujahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon sian pesalmen 37 ayat 5. Na pasapuluh paton nama ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas di Huriata nama ulang tahun di bagasan Saminggon didok hatani debata di tangan nasiamud do gajang di umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon poda tulu ayat 10 onom. Pasapuluh 5 hon nama ulang tahun pardongan saripion parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripion tu ruas di Huriata nama ulang tahun di bagasan Saminggon didok hatani debata alai di jolo ni saluhutna marsi haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa sada Petrus 4 ayat 8 pasah pelu onopon parhepengon terlampir akapilian hamoleate odohot na asing naso jinaha ditiktingon taidama diharotas acara na adong di hitabe songonima tikting di Huriata di bagasan Samingwon tuhatama mamasu-masu. Mare dehita hut pabung pilihan sada asadabi. Di
Kami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati dot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudia kamanginang. Shalom. Barita nauli di mingguta sadarion ima minggu parjolo dung Epipania manang hapapatar ni Tuhatta. Tersurat di buku Panurirang Jesaya bidu 42 sian ayat sada sahat ro di ayat sia di bagasan odolan Jehovah menugu tanganmu. Alai di hati Indonesia agak berbeda saotik padohanna di almanakta sotunggabe syukur rohatate Allah menyatakan keselamatan. Ima di hati Indonesia di almanaktai alai dung sai ditakasi hami doa kadonga padita dang pola do anggo pardohanna alai ujahanna na di hata batak taima Jehovah menugu tanganmu di enet sian ayat onom alani kujahama sikop di hita tapai hutihu makamang inang idama naposoki nahutogu nahupiliti hasudungan ni rohaku nungahwa pehon todikku tu ibana tariasonon nama uhum tu akka bangso parbigu dang jauh-jauh ibana manang pangyaronna suarana jaladang patubigonon suarana di alaman arung naung marosahi dang laos ponggol hononna jala subu namar neheti dang laos itopanna khobar tu hasitongan tarias sononna uhum dang ululu jaibana manang madate paima dipahot uhum di tanoon jala akka pulu-pulu maka lungut topatikna songono dohatani di bata Jehovah sitopa langit dohot na pahir bakkosa na pajarar tanoon rodi akka suasuananna na mangalihok ko sa tu bangso na maringan di atasna dotodi tu akka na mardalani disi au Jehovah na majuho marhiti-hiti hati goran jala au manugu tangammu sairamotakku doho jala lehonokku doho bahen bangso perjanjian bahen panodang di akka parbegu. Mamuha akka mata ni halak na mapitung, parwarkon sian hurungan halak na terhurung, siap bagas hurungan halak na maringan di kahulumon. Audo Jehovah ima guarku, jala dang lehonokku hasangapokku tuna asing, manang hamuliokku tu akka gana-ganaan. Panurirangon akka nasian narubi idama nunga ro jala akka nabura audo pabuahon taga somartubur dope nunga hu patu begihon tuhamu olak ni ido sahatna huria nakinakulongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus nakpe songon na hulum bakadok kulak kulum Maria teh nasuguta siat tonga 5 nga songon na maner serbe udah ni saat ronuaing say rodo be jala rodo hita akka manginang tu gereja tom marsaor buka songon nangeli ruangan ni manginang yorui ma asi tahado mau lihat emak ala butido nala ningalina kay mo hodok gabi sui begian no muse jami taunate jala dinapunguhi tayo sonak kamanginang nga masuk bahita tuminggu dung hapapatar manang Epipania sumunggul hoddo molo masa Natal olak ni tanggal 5 te siat tanggal 24 alani dodang isi be gaba-gaba ngadi upak be na di tanggal onom nga masuk kita tu Epipania amang inang
di bagasan Minggu Dung Epipaniaon martaringo do tunguluni halak na porsea di debata topet hati hai di bagasan pembuangan manang masa ni keterasingan sian ngulu na sida na somal warna ma na di habuangan berarti inganan na somal marsaur hutan na sida dang boy bedingani kuni muse bagas joro bagas parpunguan dang boy be masida marpungu mulaka penggubah lagu na hibat kan ingot tamu do tahe hola pidda sesa dengan rupane lawa mangarat tutorido dingot todo pi gereja parpunguan inna di dine kan gereja parpunguan imariko ni gereja manang bagas joro inganan partangyangan sihol rohana alai dangbui na sida marpungu disi puasa ya ima situasi nasida mangulu do nasida ada aktivitas jala isosoi panuirang Jeremia do hati hai ala tarsungon na adong di bahurua ngasungon na malas be merhuwe be hita ihabuangan onin do gabi adong manasu panguli hon anak konna ya na bersangkuta pe olo magabe duli metua do alai ro Jeremia mandok kamu akan di habuangan noeng udah hamu tano sueni hamu asa adong buat muna parbueni akka suasuanan pangulihon anakmu pamuli borum jalalas didok mamuse uduk ne iya huta habuangan munai tangi ako kamu ai molo mardame sonang huta inganak kebuangan munai hamuna pe do marhasonangan itu seruan dari panurirang Jeremia ya di bidu 20 siai asa tekas nasida tetap aktif garejo disi. Seruan yang pertama amang inang ketika adong masa nama kukupi adong akan nama baik terikat adong nama baik kita songon na terasing alai disi didok ikon mangula dotong ikon aktif dotong alai los dohok mamuse turpuk sadario pengotok kita mang dakholan aktif buti dang hola bekerja buti angkona kareju buti gudang do tabireng ate akamanginang alai kareju dang dengan hati yang ceria dang dengan hati yang bersemangat dan terutama tidak ada arah hidup yang jelas holan asal mangula holan asal aktif jala idora juju amang inang noengate molo tabering jo bohado tabering jungulu ni jol manuengo aktivitas na gudang molo sinukun ay songon nasoroho amang natuari ipestani si hai ning sibuk bah enna molo sibuk konotasi sibuk ada aktivitas itu kan ada kegiatan dai teh ada kegiatan dangi dok rupani mudu mau danginna dangi alai sibuk inna natabuan non hata sibuk ya mulai alak batak sibuk ada teh nangi alena tadok konodak kata batak ate sibuk bahasa Indonesia do mulo sibuk bahasa Batak nah ini dodak tabo-taboi daging doi alai so sibuk dengan kegiatan aktivitas sedemikian rupa alai dang disertai doho kebahagiaan muse dang disertai doho ya tertawa yang lelas atau puas sedemikian rupa nah alanido amang indok tuhat tama tunasida ya aku ini Tuhan aku akan memegang tanganmu sebab kamu hanya berpikir aktivitas saja alaidang jelas arah kehidupan jala museh kamu dausian ingan perpungamuna dausian persembahan tu au manang tu debata ala holan di portibion alai au mat muaeng lako maniup tangan munahulahi majaha nadi ayat onomi ya au
Jehoba nama Juho marhite-hite hati goran jala au manugu tanganmu. Semua dito tayo na manugu amang inang. Manugu. Iya. Tolong slide yang pertama amang inang. Amang inang dengan multimedia. Songon na sotari dope. Ya, alai naik sunggulat tak aka amang inang, ya, di tonga-tonga ni na adong nakingan taguari habuangan nama baik terasing perasaan, ya, molo na terasingi boy dora songon na moldo nakinga songon na terida nya kubereng, ya, molo na terikati ibana sahira adung meniup alai adung tong disam menarik adung mengebati rupani sedemikian rupa alai ditikina songoni muse amang inang rodot tangan ni debata jala tangan ni debata mandokon ya au manugu kamu manugu ho bahkan personal didok ala patani molo didok rupani amang inang au manugu Tuhan menggenggam tangan mengulurkan tangan sedemikian rupa ima holong ni rohani debata dihita ido na dipatuduhon tujolma na dibagasan keterasingan manang na merasa songon na dikungkung manang songon na diparhatoba purtibion ibana adong do tangan ni debata yang penuh kasih ro mamereng manang ro laho mangurupi hita. Ro ibana ya gebaran ni tangan dibayar rupani didok manugu dang nagabe ditugu-tugu songot na manugu-nugu dana hita rupani alai simbol doi alai lapatan na ima ibana rotu pertibion jala ima di bagasa Yesus na pinabuani epistel na kiningani sedemikian rupa tu hita manang na somal tabigi rupani ditiki masa kelahiran Tuhan Yesus Immanuel, Tuhan beserta dengan kita ibana rap dohot kita. Jala molo tapadumu amang tu teologita, teologi Lutheran ala kita dominan Lutherando didok ima sola gratia hanya karena anugerah Tuhan yang datang dari atas. Jala oddo na arga dihita kamanginang. Dang alani gugotta marsuara dang alani gugotta sian potensi diri dang alani tiriakata saju ubero kaduaon alai sasitongna ngaditawarkan au manugu kamu au ro tu kamu berarti amang inang di tonga-tongat tado di keberadaan ta nuaing do sasitongna ibana alai hulahima ala terlalu sibuk hita sibuk marhua, sibuk menggenggam pertibion. Ibu tohamu do amang inang berita na di ujung Jawa sebelah arah Sumatera kejadian na baru petahe. Nomor juji do amat teh. Tebudu mulai sampai miliaran dengan kripto keuntungan roy natai meredi maho inna oddo noai kesempatan bering jo lam tibu inna meredi maho inna natai daung inna lihat apa tok kinari medebu mo sian miliar tan marutang mo cebul ke bung marutang bingung ma si dia do buatun ipijam ma sianon ipijap sianon sian akka bang manang sian akka aduh hari korete pinjol nganu tokki maro notifikasi panggilan tu handphone na saya dibering stres mai bana roinat teh mahua koina enggak apa-apa ini bana ya sedemikian rupa alai
lari mo lami bana tupitu nangeti tutu ibana haruar ibana alai di WhatsApp menatai barangkali aku akan ada tindak kriminal songonima habe ya ado padu nandok ko songoni mebiar riba ene natai ini alai beritana songonima natai bigi muse ya sampai mabunuh sampai manako siat jabu ni aka perjabu nakosong manang jabu akan abalga menggenggam dunia yang boy tadok korupani bayang-bayang ya tikos dangi tio epengitiki ala di dunia maya di kan masuk memang sedemikian rupa biaring hebat ya itu yang menggoda sekarang ini yang melingkupi pikiran nih jolma terlalu sibuk menggenggam aka sakap-sakap rencana-rencana nagudangan ni sakapan on anina gaya marga padiangan nagudangan pade maranganangan rupanya baru musena ya menggenggam kekhawatiran kebedak sanga bimajakon tangan ni Tuhani ay holak kekhawatiran do buhado bahasa ini narupani masa depan nape dang dibotu be gokma tanganna gokma dirina holan akka buban naborat makukupi dang buibe dijakoni bana tangan ni Tuhani. Dan inilah amang inang sikap pertama di naro asini roha di naro tawaran Tuhan di naro ibana tu pertibiallahu mengurupi aku mau menggenggammu aku mau menolongmu manuguho alayala ni gudang nai nebana tang boy amang gabari setelah itu bisa muncul iya mohon maaf mak tadi pagi bisa kok ya sedemikian rupa ditolak mak alai penolakan ini memang dang dengan dangolo danginna alai marhite-hite sikap ala sai holan sinakiddo di golomi bana tidak mau melepaskan sedemikian rupa alai pikiran terus mengandalkan diri ya holan kesibukan naking kontrol pribadi nape gabe ima beni bana rupani songo sandaran hidup dang olobe bersandar kepada firman Tuhan dang olobe mengacu kepada firman Tuhan ditiki laho mengula siulonna amanginang sinosowak kamu ate di minggu pertama bulan 2 tangyak konot tada sudi rencana boni da unak kola pikirat tatabayan ancang-ancang tasongoni alai tabu rapi tamartang yang dison surat ton ahana nek si rencana konommu ahana nek si ulaon molo bentuk proposal ibana buat proposal mita tangyak kod dison molo bentuk investasi do ya dak pola hepeng bono mutuson alai bek kamu sedia surat tok kamu disi nasomma modal kunwaing ayo mari kita doakan bersama ya songonido amang inang unak-kolan wah molo kain on nasom modalku wakke manono di bulan pertama ngana so bulan kedua na saon ino rodo parutungan ini memang alai ala sorap kita dok Tuhan muse dangadung be aba tu kita pette coba paso coba danginna gabe terus mehita kebablasan sedemikian rupa ujungna susah. Tuhan tidak ditolak secara terbuka tetapi disisihkan oleh agenda-agenda pribadi kita, agenda-agenda duniawi kita, ambisi ya dari kita serta perasaan mampu dari diri kita. Kepercayaan atau kesibukan kepada diri sendirilah menjadi pengganti kepercayaan sehingga relasi dengan Tuhan memudar tanpa disadari amang dan inang. Jala songonido mulana sekularisasi kehidupan. Ketika di Taman Eden Tuhan sangat dekat dengan Adam, tapi oleh karena pengaruh duniawi ya dia bergeser gabe sian hidup na sakral hian jonok tutuhani menjadi sekular mendunia. Pelan-pelan seperti itu amang inang ditiki geleng tebudu padohan ni natoras nama mereng anak punne aku tidak den aku duba bereng mazuni anak tina berjuang nomor tangiang wah dakola lawangan nomor tangiang lau sikola pe martangiang alai dum lebel ke
belam subinoto bena. Itu proses sekularisasi dalam kehidupan bergeser oleh karena pengaruh-pengaruh dunia. Amang dakkolam makatai hita taringot tu na sikap na menolak ala memang jujuon ikon na yang mengajak kita tu sikap na paduahon ahamai majakon menerima genggaman Tuhan. Menerima atau majakon itu tentu di tonga-tonga ni aka kesibukan di tonga-tonga ni na adong nakim meragam di portibion ya ikon adong do pengakuan siak kita hita jolma do kita punya keterbatasan amang inang dan kita juga harus memilih mempercayai apa di tengah dunia ini. Ya, pilihan itu adalah tentu mempercayai Tuhan, bukan mempercayai ilah-ilah, kuasa-kuasa atau tren yang ada di tengah kehidupan non. Siapa yang tertarik terus dengan trending dunia, arus laut menang arus sungai, dia akan terbawa oleh arus itu amang inang. Alai nahot, natuari, saunari, mersugut Tuhan firman-Nya selalu menjadi acuan kita, menjadi relasi kita juga kepadanya, asa terus kita dengkan. Alani amang inang orang membuka hati untuk dipimpin Tuhan, bukan karena hidup bebas dari masalah, ya, daun, tetapi karena sadar bahwa kekuatan, hagugoon, arah, dohot kesenangan hati hanya karena penyertaan Tuhan. Dan kesibukan-kesibukan natadok naking akamanginang. Alani hujajak maju kita mabuka buku deta. Buku de nomor 504. Molo swadong buku de buan buido zo na di ahadu korita na di handphone ni aliw nang nasing dibuka ate. So tung buka no rekening. Madapok beta hujaha manangit ate. Ditugu Tuhan Yesus au idona mangapuliau. Diganuk dalan nang tung maol tangan nado totong hukaul. Ditugu-tugu Yesus au tangan na sai maniup au totong ma sisian na au paima bui tu surgo lau. Ditugu-tugu Tuhan Yesus au ido mangapuli diganu dalan nang tung mal. Berek kamu sudah mal ipanak kok dosia teh ala maul mal ya tangan nado totong huha ditugu Yesus au tangan na yopa totong masih dana unang magugudid dihon. Mula nangik didihon, apalagi tar ditongaborngin, wah, ditugu Tuhan Yesus jala memang ditugu doa mang, ditugu do hita. Alai naking sikap na perjului imana menolak. Dangin dok, waloho ali Tuhan dangin na memang. Alai sikap na do na mangano dang diserahkan dirina. Alai rodo muse edeta. Jadi gudang di deto sebetulnya pabahoni sanomor dukon naking 505. Dan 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 Yesus do manuguau pangamudi tu nadao
nang balga galubangi, galubang gelombang sedemikian rupa, zorbut haba-habai, Yesus haporusaki, dang marmara suduki. Amang inang, edeon lau pengotok kita doasa, takas kita naking dengan sikap yang benar, sikap mangului, sikap mangauhon tangan ni Tuhatai naro laho mangurupi hita. Alai ngot tamuju hata batak taya lea mangate. Hacit mula majalo, hacitan ida tahe betul dui. Hacit mula majalo, hacitado mulak. Iya, alai nuang idok da au menugu hamu ali akka warga Kristen na adong di Jakarta, di tonga-tonga ni pergumulan munah, di tonga-tonga ni akka na masa di portibion nuaeng, di tonga-tonga ni nagudang na manay rohamuna. Huleon nuaeng tuhamu asini roha. Sotung tapaila, sotung roh tuhatai mandut dangolo hau macalo na huleon ni ninna. Alani amang inang radema hita sudi laho majakon asini rohani Tuhatai jala ditikki tajakon asini rohanai bonon nama hita mulak songon hala Israeli inang dibuan kembali ke Yerusalem, ke bait Allah tu persauran nadinggan. Dan itu hakikatnya mengapa Tuhan selalu menjanjikan akan kembali walaupun taingot memang dak sudi mulak kan akana olodo alai dikembali nasida adung makesadaran di nasida bimuse terus marsi hohot sampai tu haroro ni tu hatta Yesus Kristus jala disima hasisikop ni haluau ni tu nasida alai tu hita bohame nuaeng amangina imarra lapatan ni tema tahunan di hita ahado tema tahunan di tahun 2020 namon akamanginang di huriat taha KBP rakjo hita mandok 2 ya dan bingung tate pengajaran 2 ya pengajaran iman di tengah keluarga pengajaran iman di tengah keluarga salinai sudah hita mandokon pengajaran iman di tengah keluarga 4 tahun 2024 saat 2020 lalu digordo tahun transformasi HKBP. Tahun lalu fokusnya adalah transformasi kelembagaan. Tahun kedua ini adalah ya difokuskan untuk transformasi keluarga melalui pengajaran iman di tengah keluarga. Ini mau bermaksud amang pengajaran iman di tengah keluarga ya mengingatkan bahwa transformasi sebenarnya dan dimulai siang mimbar alai dimulai siang keluarga do ala boha keluarga itu namar goar gereja inti gereja namekmet ya somal rupani didok miniatur gereja atau molona somal naik tabigi ini dengung-dengungkan sekarang beberapa tahun terakhir ini ada 10 tahun terakhir adalah eklesia domestika. Jadi gereja ima eklesia domestika ima domestik mulut tahu rumah tangga mekan domestik. Jadi ini harus difungsikan kembali berperan kembali. Siamulana amang inang dang gereja dang bait Allah anggona terutama hia daung alai jebudo keluarga do. Memang adong dua jenis ni keluarga nasomal tado adong keluarga batih atau nuclear family. Alai adong domuse ya namar gor molo dihita rupani ahaman wang gor yonate alai keluarga luas yana keluarga luas ngaisi bero akka bapa udah na buru na rupani kan ya extended family rupani ni gor alai na paling pokok ima naking nuclear family keluarga batih keluarga inti ayah ibu anak di sido gereja na perculu di sido pengajaran na perculu akka amang inang. Itu yang mau sekarang ya dikembalikan. Jala tu sido kita nang di jauh jami tahun. Kembalilah datanglah
pulanglah dari keterpurukan molo adong, dari terasingan molo adong nuaing. Ayo kembali ke rumah, di gereja, di situ ya kembali eksistensi sebagai orang percaya. Om mamajuhi tasaluhna. Tuhan ingin memegang tangan kita masing-masing amang inang. Saat orang tua meluangkan waktu berdoa bersama anak. Buhadonoi pertikiat berdoa bersama dengan anak amang inang. 2 arina lewat berkunjung rohami itu sada jabu ni keluarga senior. Tulu anak-anak sada nga berkeluarga tinggal di Australia. Jalan dua anak konna. Anak kedua umur 39 tahun belum nikah. Kerja di Jakarta. Berangkat sejauh siang memang berangkat. Mula jam 11 malam. Ale kari judupin nih sampai pagi jam tidurnya sedikit. Baru anak yang ketiga perempuan umur 35 tahun. Kerja sibuk. Mulai pemalam. Baru inatai kata orang nasida pagi-pagi dungo itu membereskan kasih langon. Amatai terliling do asa hehe dungi olahraga baru mesti sarapan mertangiang. Tidak kia jam doa nami sarupa. Masing-masing mertangiang do majahari nungan do alaya anggorap dakya hami. Itulah tantangan dunia nuaing tantangan keluarga amang itu. Dak kuboto pengalamat tabi semua dia. Tapi saya bersyukur di tengah-tengah di Jakarta neribur suatu kali kami berkunjung ke HKBP X di Jakarta di mana paduan suara anak dari gereja itu terpilih karena hasil Pespa Harwardak Pesarawi daerah yang akan dikirimkan nanti ke Manokwari tahun 2026. Perkunjungan ini patak kaso buhado latihan nasida. Minggu sore. Dang disipat ditay. Aliku sukun isodo no angin na ku telepon. Bah, idi wanggianiku, ija buro abang. Bah, ay latihan kurison akayana kota rohami sian LPPD. Imada bang, mohon maaf ma. Alilik kami nang dakya makatai do anak nami share firman Tuhan. Holam minggu malam do kami bui nin. Tersungguh tahu jelas nguna merdisiripur masih ada keluarga di tengah-tengah kesibukannya menyempatkan waktu di saat mereka bisa bertemu dengan anak-anaknya berbagi firman Tuhan. Jalak molo alani sibukna pasti tembui hari Minggu kan Minggu sore muse alai odona bui upake haminin mereka memilih waktu itu di Minggu sore. Pengalaman nasongonon kamang adong nakingan tabereng sulit untuk bersama adong na betul-betul memilih di tengah-tengah ni kesibukan ni asabui berbagi firman Tuhan di tengah-tengah ni kesibukan. Kubereng buhin yak kaamang inang adong do akadongan nak senior di son na mengalami masa remaja di tahun-tahun 60 ya di huta, Ra masih ingat amang inang ya, 50-60 itu masih kita dengar suara-suara di pukul 19 di rumah-rumah di desa rata-rata meride mertangiang sedemikian rupa sebelum mereka masuk ke tempat tidur masing-masing. Dan ini salah satu amang inang nilai yang sangat berharga dalam pendidikan keluarga Kristen. Maaf, melodok jarupani
sian daerah Tapanuli. Ragudang do akamata inatta nama berita rupani ya jari do kami martangi yang inaka amatta inatta ditiki rap di hutan na sidero na toras na dia jari do kami madok hata anggota ingok do pete saya lisa tahu serong bidu perupani ya tawai do teh na di bona tahu ni ijabu madok hata rupani akka anak remaja ya sudi bahkan mungkin SD si tidak nahola madokon selamat atau baru rupani. Ya, nilai-nilai ini amang inang sekarang digugat. Di mana itu semua amang inang? Salah satu keunggulan pembinaan keluarga dan iman keluarga Kristen yang berlatar belakang dari daerah. Ketika ini tidak ada, maka aliran-aliran lain mudah untuk menangkap anak-anak kita. Keluarga-keluarga yang mudah ditangkap oleh aliran-aliran tertentu karena tidak lagi tetap dalam akarnya yang sangat kuat sebenarnya amang inang. Tapi sekarang HKBP melalui transformasi HKBP pulang ke keluarga, pulang dalam arti tadi pengajaran iman di tengah keluarga. Ayo amang inang, yang muda-muda silahkan download dari internet ya buku panduan ya tahun keluarga ini atau pengajaran iman dalam keluarga. Di situ kita dibukakan, oh ini rupanya akar atau basic pertumbuhan gereja Batak ya yang bertumbuh sedemikian rupa lalu berkembang amang inang alai belakangan songona mulai kita wah dia do dasar dia do basic ni perhuriatan, tapi kita dikembalikan sekarang untuk itu. Dang nama dok ko namang songon na julu mulo na julu kan rak mangan pakyah do teh mangan di Jawa mang adong do meja makan buru-buru meja makan nanti meja belajar sajupis wadong ya mercia riba pakyah do teh lampu teplok bahudul dia hoti karosongoni ujungna asap ni lampu teplok ko masuk matu iya ini molo soningok mersuak pagi-pagi ge wahado berubah warna rupanya berubah warna songoni do biasanya. Nah, alai hian tikar do kan senari di meja makan. Bodoh berbeda, mergati. Alai hakikatna tetap ketika makan bersama. Saya bisa perhatikan anak saya yang rakus. Saya bisa perhatikan anak saya yang suka menyembunyikan apa mang. Hari butuh hamui. Alasongon nahoti rupani lauk on. Ini ita bunyi di bagasan idahan naik kan ini manang adong rupani yanak kono dua tulu adong masih gugumangan terus saya terlibat dosen piring ni anggina iya ini kita perhatikan oh anak kunyuk tapi songononon anak kusion di situ kita lihat pertumbuhan perangai dari anak-anak itu. Perhatian yang seperti ini perlu dilakukan amang dan inang. Dakolan namangan rak bersama nih rupani, tapi melalui itu kita akan ya bisa lihat bagaimana ya perangai anak-anak kita. Kembali pengajaran iman di tengah keluarga. Amang inang ngamuncul adong di saberik kamu majo alai sebelum nihian adong do nakingan perubahan nai ibana ya dong rotangan itu hatai ibering ibana tata ibana tu jabuna bah disaddo adong bibil disaddo adong salib disidu au bertumbuh nuaing mulak maau gabe tabereng ma songon na dikabar nuaing alai do mutusi nakki di paingo edit tadu kita 512 nunga monang di jabum hatai dipake hosi jatami ido habis tarana sumurungi jupang do murasudena bainonni anggiro hamu sude ta ara komadonga tabe anggi daunang
pelihara ma alai hatanai ikko monang ma di jabuta hatanai ikko gabi pusat perhatian kita na totong boy laho pamonakko kita. Alani amang inang di minggu Epifania sonari Tuhan mengundang kita untuk bertanya dalam diri kita masing-masing. Apakah aku masih di pembuangan kesibukan? Apakah aku masih dalam keterasingan di tengah-tengah dunia sekarang ini? Tuhan tidak memaksa. Ia hanya mengulurkan tangan amang inang dan berkata, aku akan memegang tanganmu, naik kutuguh. Itu sekarang, pulanglah, kembalilah, mula mahamu, pulang ke iman yang sederhana, pulang ke keluarga, pulang ke Tuhan yang setia. Dan biarlah kita menyahut, kita mengatakan, Tuhan, lepaskan genggaman kesibukanku, urupiau mabolokon sudi na hutiup na diportibion, agar tanganku kembali engkau pegang. Amin. Martang yang mahita. Mauliati madihuali di batama nami. Gudang na itu di portibio mambahit col matarlalap, dikooptasi, dikungkung, gabi songon halak Israel na julu na terbuangi, sirang sian akar identitas haporseaon gabi luja na sidabi. Alay muliate mali Tuhan, parholong doho, rodoho menawarkan tanganmu, lahu manugu kami, mangurupi kami, madongani kami di portibion. Ali Tuhan nami pargugui mahami salugutna. Unang saylalak behami, holan maniup akka na di portibi, alay olo mahami mabuka diri nami majako ko ali Tuhan. Asi maroham sa hatu tangamu mahami salugutna. Mauliate maliho. Kuingot kami do ali Tuhan manangyakon akka ulaw nami sa minggu naneng roon di tonga-tonga ning ngulu nami. Do akka aktivitas mingguan nami pe pasu-pasu kami mangulahoni ali Tuhan sian roha na tulus, sian roha na ukap asa denggak kulau kami hom Bartolomone roham. Ulaun bersama pe di tonga ni huria ramoti kami mangulahot sa ali Tuhan. Utangyo kami secara khusus rencana ni dongan nami sa huria Joshua, Marco, Parningota siagia dohot Harlidia, Angela, Simajutak bersakap di hari Sabtu laho majalo pasu-pasu perbagasom. Hodo ali Tuhan na sumakapi perbagasom mi akan porsea diho. Hodo pasadahon. Jala hodo ihot-ihot ni padan natugu. Homa ali Tuhan nama dongani masu-masu nasida. Asa totong ali Tuhan gabi rumah tangga na denggan. Wa malati kami ali Tuhan adong nasopola boto kami takas gorna sida pasahaton 30 eksemplar Bibil namar hata bata do bukwede KBP pasu-pasu mali Tuhan nasida na mga leho pasu-pasu tong nanilihon nasida marguna tuak karuas na makke di tongani huriam marsahik dok kadongan nami ali Tuhan sebagian tersurat di warta Zematon ima amang natades manik amang pesta robet siahaan amang sihola barita amang buka hasudunga silaban amang situ MG ta julu amang jamar karo-karo inang situ FC Habur tapu bolon inang situ morang buru siregar inang lumangkun buru libong songoni dohot inang nyonya situ DC Manalo burna 70 adong do pera akan nasotar guari kami ali Tuhan nasubuto kami saluhu manasida hubok kami tu ado pamu pasu-pasu nasida Tuhan patu guru nasida tong makirim siap ko dia ka ubat pinakena dampingan ni tim medis sondok keluarga na makahulungi pasu-pasu Tuhan
mangaleo kamalumon di nasidabi. 10 halak madongan nami marulang tahun saminggon, ulang tahun kelahiran. Hodo mengajari kami asa bilang-bilangi kami oleh Tuhan ari-ari ni ngulu. Pergugui makadongan nami on, makalason mamilangi akabasa-basam. Marhiti-hiti musenasida oleh Tuhan. Semakin bersemangat mengulak kanadingkan bain hasangapo di guarmu. Aisyah kodo basa-basa kacang ni umur. Songoni 5 rumah tangga dongan nami saminggon berulang tahun. Hodo napasadahon nasida di rumah tangga. Ihop matotong ali Tuhan di jaji nasida. Jalan nasida pe totong marningot di jaji i. Asa di rata-ratai nasida Tuhan holong ni roha nasida. Upukka dohot patuguhon akaparsauran nauli. Mauliate manigo ali Tuhan. Sadariope di akaparsauran sosial nami. Saya jari hemi mangulahoni dengan Tuhan di bagasan lomoni roham. Mauliate madiho ale Tuhan nami. Marahti anakmu Yesus Kristus yoko pami. Amin. Tapasahat mapiliat takamang inang los marede mahita. Ajaria urmun behuida mol watu si papai suri duk perosong goto di porbadi tak kasui sasude ture. Jalo tangaku tiop au Tuhan, oi nagale somardongan ho rap dohoto kipas au mardal mamolus parmara asonang. Tatangyak kuma piliata ali di bata ama nami na di banwa gijang hodo haroron ni saluhut silehol lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masyan na nilehom mitu kami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na khusus di julum pasu-pasu may jalar ramoti asa kuparhasya kami pilihan non pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim,
asala putadda hami gudang ni silehol-lehom itu kami, asalam girgir kami madok mauliati Tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarno, sai Roma harajon, sai sauk malomoni roham di Bonotongon songon na di Banua Gijang. Leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasar dame jalo hamu ma pasu-pasu di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho sodakut Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midahu di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim. Sa utang di dosa